Hello, nan dam cio hna maw? Ramchung ramleng ummi Chin Phawt rak zoh tawntu, rak ngai tawntu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Kan biakmi kan Pathian, kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ṭha bekin taksa thinlung thlarau damnak thluachuah in pe cio ko hna seh ti kha hmaisa bik te ah van chim ta ka duhmi si. Tuzan ka van chim dingmi hi nan theih thei cangmi zong tampi nan um ṭheo lai i asinain tuten a voi linak MNDAA, TNLA, AA le SAC tonnak ah hin an ceihmi kha an chimmi media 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 nih an chimmi le anmah Yakhan lei nih an chimmi te kha tlawmpal tete i dannak te hna zong kha um i cu vialte chungah cun mipi nih kan theih ding a ṭha deuhmi tete a biapi deuhmi tete kha kan chim in chim khawh ka van i zuam lai. Mah hlan ah cun a dangdang tete kan van chim hmasa lai i cun nizan i AA nih press conference an tuahmi ah Palewa kongkau ah khan zei bantuk dah zei bantuk dah an chim timi zong kha tawifiang tein chim khawh ka van zuam lai. Caan sau kan la lai lo. Tawi tein chim khawh ka van zuam lai i kan chimmi mi tampi nih an hmuh an theih khawh cio nakhnga share nak te nan rak kan bawmhnak ding ah khan zaangfah kan van nawlmi hna si. Mi kan hngak lem lai lo, kan chim colh lai. Tu kan chim lio ah a ngai manh lomi hna zong nih en hnu ah khan ngaih khawh ṭhan si ko caah khan mi kan hngak lem hna lai lo i thawngpang chimnak van thawk colh lai mu. Um, pakhat pakhat mah a dang kan van kal hlan te ah khan ka te van chim ka duhmi cu atu hi Kawlram hmun kip ah kahdohnak cu tuah a si ko nain kahdohnak biatak deuh in kan ti lai cu fak deuh in tuahnak hmun hi khoika dah a si kan ti si ahcun tu kan theih bantuk i Yakhan le Kachin si. Atu Kachin hi KIA nih biatak tein an nam thluahmah ve i sakhan zong pakhat hnu pakhat in an lak thluahmah. Le hika a donghnak bik an lakmi hi khoika dah a si kan ti si ahcun uh, Maci Maci kung Maci kung biuha Maci kung biuha sakhan timi khan lak i te. Hika zawn ah hin KIA nih hin hriamnam hriamngan le hriamnam tampi zong kha an lak chih khawh ti kha hika media ah hong kaimi cu a si. Hi hi sakhan hi Mansi Mansi myone chung ah ummi si i hi Maci kung sakhan timi hi March la nikhat khan KIA nih hin an rak kah cang. An kah i tu nizan lawng ah khan tlamtling te khan KIA nih khan lak khawh. Le kan chim bantuk in KIA nih hin atu hi biatak deuh in kahdohnak a van tuah i cun KIA cu hriamnam lei zong ah siseh ralkap lei zong thazaang ṭhawngmi tlangcung hriamtlai phu lakah bochanmi an si caah an si bantukin atu hi SAC ralkap cu Kachin ramkulh cun an van tei thluahmah an van lak thluahmah ve. An hlawhtling ngaingai ti kha tawifiannak tein van chim ka duh. Mah hlan ah khan tampi an lak cang i a hnu bik an lakmi cu Mici kung Biuha kung timi kha a si i Macuman Simiu nei ah a ummi kha si. Cun nizan ah zeitindah AA nih an than kan ti si ahcun Pungna cun myone Pungna cun myone ah hin sakhan pakhat hnu pakhat an van lak an van lak i nizan ah an lakmi kha Pungna cun myone i sakhan a donghnak bik an lakmi si i mah cucu Khamaya Khamaya 550 Khamaya 550 sakhan kha makhan nizan AA nih an lak i mah ca cun mi pungna cun myone i pungna cun peng i ummi a donghnak bik sakhan an lak si caah khan pungna cun myone pungna cun peng cu a dihlak in AA nih khan an lak khawh cang ti kha a fiang. Cun nizan i press conference an tuah ah khan AA nih an timi cu kannih cu independent kha kan halmi si lem lo asinain confederation confederate confederation nakin a niam lo deuhmi ti si. A fawinak cun confederation kha si ko an duhmi cu. Confederation ah a niam lo deuhmi uknak kha kannih cu kan ngah hrim lo. Cucu Yakhan miphun dihlak. nih kan chunmang kan saduhthah ngan bik a si i mah cu kan hmuh khawhnak dingah AA nih kan a zuam lai. Atu a sakhan a tangmi vialte zong pakhat hnu pakhat in kan lak lai, kan kah kan do rih lai ti kha an chimmi si. Mah cucu Kachin ramkulh le AA lei i kahdohnak tawifiannak te khan a donghnak bik sakhan an lakmi le an dirhmun te kha ka van chim khawh, ka van chim duhmi si sehlaw. Cun kanmah vei ah Chin ramkulh hika Kale hrawnghrang kahdohnak kha kan theih bantukin atu hi a van dai, a van dai ngaingai. I March thla ni hnih tiang kha kahdohnak um i ti. March thla ni hnih tiang kahdohnak um i mah pin kha cu mah hnu kha cu cuti ngaingai in kahdohnak um lo. Le mah ah khan hika Tayakung le Tayakung le Tayat Tayat Chauh Tayakung le Tayat Chauh an ti ce ma cun mah mah i um mah i khi Thuma khuan a rak rami SAC ralkap pawl Khamaya Khamaya 703 703 i khamah ralkap minung thazaang hi 60 hrawng an si ti si. Mah pawl kha Thuma khuan an rak ra i mah rak rami pawl kha Tayakung le Tayakung le Tayat Chauh timi amun Tayakung le Tayat Chauh ah khan mah kha mipi ralkap pawl nih khan rak kah hna caah khan vai hrawng an ti. SAC ralkap hi pariat an thi i pahra sorry pakul hrawng vai an hliam an tuar ti kha mipi ralkap pawl khan an van thanhmi si. Mah kahdohnak ah khan mipi ralkap nih hriamnam zong kha zeimawzat an lak i mah ahcun MA MA kuanfang kha te an kuanfang kha 3900 an lak khawh ti cun G3 G3 kuanfang hi 101 an lak khawh ti si cun kutcheh bom kutcheh bom kha pathum an lak khawh i cun 40 40 mm 40 mm meithal kha zun 30 le zun thum cun 60 mm meithal kha zun li cun RPG RPG 7 kha pali an lak. RPG a dang phun dang deuh simi kha pathum pali an lak fawn. Cun MA MA kuan bawm pakua hei ti bantuk mu kha a dihlak cu ka van chim ti lai lo e. Mah ca cun tu kale kale kahdohnak kale kiangkap kahdohnak ah khan nizan hnu bik thawngpang mah mipi ralkap nan van thanhmi ah khan cun a tawinak kan chim si ahcun SAC ralkap pariat an thi, pakul hrawng hliam an tuar, cun hriamnam meithal zeimawzat an lak khawh ti kha thawngpang kan van theih khawh tawk si i atu hi kahdohnak cu a dai phot i asinain zeidak a lawh te hnga. Kan ralkap mipi ralkap hi zei kan ti la khika hmunhma ummi zong an um, cun hnu a tolh chungmi zong an um i hika lei dirhmun khi atu hi fiang tein van theih khawh a si rih lo. Le mah khakha tawinak tein mah vialte kha ka van chim khawhmi si seh law cun kan hnulei ah kan chim cang i TNLA TNLA nih an lakmi khuapi hna ah mipi uknak ṭha tein kan ser cang lai ti an rak thanhmi kong kha i kan chim. Mah khakha atu hi nizan March thla nili nizan bak ah khan vei nih zeitindah an ti kan ti si cun SAC nih khan mu SAC nih khan martial martial law ralkap uknak sit auchau-i kha an thanh i mah peng miu miu ne kha an lakmi kha pasarih a si nain te an hika ah SAC martial law an thanhnak kha cu peng pathum kha a si i cucu Mandung Namsan le Namatu Miu timi kha Namatu Miu ne timi hi peng pathum ah khan a ze sin khan nizan ah khan martial nili ah khan vai vai than martial law ralkap uknak an thanh timi te kha tawinak tein ka van chim khawhmi si fawn selaw. Cun hika ah nizan i SAC ralkap le SAC ralkap kuzale pawl kan ti la cu SAC kuzale palai pawl le hriamtlai unau thum hna MNDAA, TNLA le AA tonnak ah khan zeidah na ceih timi te kha kan van lut lai i mah hi an ton hi a voi thum a voi linak an ton si i a voi thumnak an rak i ton lio i a pehtlai kan ti la cu an hnuzul a voi thumnak an rak i ton lio an pachahnak an hnuzul a voi linak van i ton kha si i ma cucu kahdohnak kahdaihnak kha kan peh rih lai ti kha si. Pakhatnak ah cun kahdaihnak kha kan peh rih lai ti kha si. Cun pahnihnak ah Hitin a tawifiannak van chim ko sih law, a biapi bik an i ceihmi cu atu i Kokanh atu MNDAA nih an lakmi pawl atu Kokanh nemi khi Kokanh a ṭhu a ṭhu au cho i kan ti la cu tu mah khi mah Kokanh i Kokanh hmunram vialte khi a uktu ding a uktu ding khika hmunram in nawl a ngeitu ding kha MNDAA a si lai timi kong kha biatak tein an i ceihmi si pakhat pakhatnak ahcun mah kha an i ceih i zeitindah bia an chah ti tu cu anmah nih kaphnih nih an biachahnak kha kaphnih nih an biachahnak kha i zapi sinah thanh lo ding chim rih lo ding an ti caah a zei si lei zong nih khan press conference an tuah ko nain mah tiang lawng kha an chimmi si i zeitindah an ceih zeitindah biachahnak an tuah timi kha an chim chih lo. Mah cun amah MNDA lei zong nih khan an chim chih lo. Le mah cucu an dirhmun cu cucu an i ceihmi si i atu i Kokanh hmunram khi MNDA nih atu an ukmi kan ti lo atu an lakmi MNDA an lakmi khi mah uktu ding pawl khi a neitu le uktu ding cu MNDAA an si timi kha biatak tein a ceihmi si. Mah cun zeidah a si kan ti si ahcun i ramri i ramri kongkau cun ramri in khi ram hnih China he sipuazi tuahnak kan ti lai cu te chawleh chawhrawlnak rian vialte kha MNDA nih a control lai timi kongkau kha an na ceihmi si. Asinain mah kongkau ah SAC lei nih press conference an tuahmi ah khan cun ramri kongkau le nesat kung tuayi kan ti la cu ramri chawleh chawhrawlnak kongkau ah cun anmah China le SAC lawng kha nawlngeitu an si ti kha anmah nih cu an thanh. Le mah kha biatak tein nizan ah khan an ceihmi a si i asinain an biachahmi kha zei bantuk dah zei bantuk ciah dah a si timi kha kap hnih lei khan fiang te an chim lo caah khan i theih a van har ngai cu kan van thei kho lo le ti. Amah belte a fiangmi tu cu atu i Kokanh le TNLA pawl nih an laknak hmunram khika lei hmunhma ah khan cun kahdohnak cu an tuah rih lai lo ti kha cu a fiang. Le kahdaihnak an rak tuah cangmi kha pehzulh in tuah rih ding ah khan nizan an ceihmi chungah khan ai telmi si. Cun hika zawn ah hin cheukhat nih an chimmi cu AA he atu lio Yakhan ram i ummi Yakhan ramkulh ummi kahdohnak hi i kahdaihnak tuah ding ah khan an i ceih timi kongkau zong kha a chimmi an um. Asinain nizan AA lei nih press conference tuahmi ah khan cun Tutan a voi linak sac he kan i tonmi hi cu Yakhan ramkulh kahdohnak he zeihmanh ai tlai lo, ai tel lo ti kha an chim. Le kan i ceihmi cu khika i Shan Hmyopan leilawng kha Shan Hmyopan leilawng kha a si e ti kha AA lei nih khan press conference an tuah. Amah belte cu te kama hi bantuk kha a chung thilri taktak he chim zapi sinah chim le phuan hi a si lem lo caah hin keimah kan pumpak ka hmuhnak ah mu pumpak ka hmuhnak ka ruahnak ah cun AA kong he AA atu i khan ram kahdohnak kongkau hi cu an ceih hrimhrim ko lai ti kha kai cu mah nih cun ka ruah ka ruah ka ruah dam. Amah belte zeitindah biakhiahnak an tuah ti tu cu kan thei kho lo. Amah AA nih an thanhnak tu ahcun Yakhan ram dihlak a luat khawhnak hnga ding caah kahdohnak kan tuah rih lai ti kha cu an chim ko. Le asinain AA nih tutan i SAC he a voilinak kan i ton ah hin kanmah Yakhan ram kahdohnak kong hi zeihmanh kan ceih lo ai tel lo an timi kha kei cu ka zum lem lo timi te kha keimah pumpak ruahnak mu a ceih zeitindah an biakhiahnak an tuah timi tu kha cu va theih khawh a si ti lo i le mah te kha an tutan ni SAC le hriamtlai unau thum hna tonnak ah cun an i ceihmi si. Le a fiangmi tu cu AA nih cun kahdohnak cu an tuah rih lai. Amah belte cu atu MNDAA le TNLA nih tu nih cun kahdaihnak an tuahmi kha pehzulh in an zulh rih lai timi khi cu a fiangmi si. Mah khakha kan chim khawh tawk van siseh law cun AA nih hin Paletwa kongkau ah zeidah an zeitindah an chim timi te kha tawinak tein van chim khawh kai zuam lai i nizan i press conference an tuah ah khan AA in chimphuannak nawl ngeitu U Khain Tu Kha kan ti lai cu te Khain Tu Kha nih Paletwa khi pakhat nih Trin Tho pakhat nih a halmi kha Paletwa kongkau a halmi kha Paletwa kongkau hi zeitindah nan kalpi lai zeitindah nan tuah lai timi hi theih kan duh ko timi kha a hal. Le mah a halmi ah khan khan tu kha nih khan a lehmi cu Paletwa hi Te Paletwa hi ahodah a ngeitu a si timi kha a biapi lem lo a ti. Kha a bia kha ṭha tein ruat u sih law mu. Paletwa hi ahodah a ngeitu a si ti kha a biapi lem lo a ti. A ngaingai kan ti Paletwa a ngeitu cu Chin Chinram a si ko i Chin miphun kan si ko. Chinram a si ko. Asinain khan tu khan a chimmi cu zeitindah a ti? Paletwa a ngeitu hi ahodah a si timi kha a biapi lem lo. Le a chung i a ummi mipi hna caah a ṭhami uknak ser khawh le cun mipi ṭhanchonak tuah khawh kha a biapi bik a si ko ti. Le cucu nangmah nih zeitindah na nangmah nih zeitindah a bia kha mu zeitin nai lak ning zeitindah na ruah ning ti cu a phundang si ve lai i. Le a fiang bakmi cu hika khan tu kha nih a chimmi cu Paletwa ah hin anmah Paletwa chungin a ummi mipi hna lakin ai tlak bikmi le a si kho lai kan ti bikmi kha hna hmang khan mipi uknak kha kan ser lai. A fawinak cun Paletwa peng ukhruainak cu AA nih kanmah nih a ṭha a rem kan ti ningin kan tuah lai, kan kalpi lai ti kha si ko fawinak cun mu. Le AA nih kan uk lai, kan hruai lai ti kha cu a ti lo asinain anmah a chim duhmi cu anmah Paletwa peng mipi hna chungin ai tlak a ṭha kan timi kan timi hna hmang khan Paletwa peng uknak cu kan kalpi lai ti kha si. Le hi chungah hin Paletwa mipi nih zeitindah an ruah lai, Paletwa CDF nih zeitindah an ruah lai ti kha an ruahmi a si lem rua lo tiah ti kha a lang ngaingai. Anmah AA nih a ṭha a rem an ti ningin anmah nih direct an si lo hmanh ah indirect in ti Paletwa peng uknak kha cu an kalpi an kalpi lai ti kha hika zawn ah khan an chim. A bia nih khan a fianter ngai ti khan a ruah ka ruah keimah pumpak ruahnak ah cun mu. Cucaah cun kan hnulei zan ah ka chim cang bantuk khan ti a zeiti hmanh khan an thlah duh lai lo ti khi cu a fiang ngaimi si. Sisehlaw Hakha Hakha lei hi cu tu tiang dai rih bantukin kan theih cun Zin hi ka nan nan vei mi kha nan biahalnak te kha ka van zoh ta le. MDF le A i kahdohnak A na tel lo. A nih kan i tel lo an timi hi ka zum bak lo nang zeitin dah ruah van biak cio. Sime cu pumpak ruahnak a si lo mu. Pumpak ruahnak a si caah pumpak ruahnak hei chim ko usih law a dik le dik lo khi cu a hmun ummi le amah Pathian lawng nih an theih lai. Asinain kan hlathlai ve kan hlathlai ve tikah a thei lai kan ti a hngal lai kan timi hna zong ṭha tein kan van kan hal ve hna tikah hin mah hi cu kei cu an i tel ding hi ka zumh ko. An i tel ding ka zumh ko. Asinain an i tel ko timi kha zeitindah na proof lai van ti tu ah khan cun a proof nak cu ka ngei bak lo. Fiang tein chim ko ahcun mu a proof nak ka ngei bak lo. Asinain ṭuanvo ngeitu tampi nih an i tel ko ti kha an chim i a thimi hna zong cu an um len ti kha an chimmi si ko caah kei cu an i tel ding kha ka zumh ko. An tel ding ka zumh cun zei ruang dah an i tel lai ti kha ka zumh ka ti si ahcun amah vak bak na chim kho amah Khaintu Khan nih press conference ah a chimmi cu Palewa ram kahdohnak ah Hika ah amah MDF zong an ra le an kan bawmh an i tel a ti cu mu. Khika an i tel cu MDF khika lei khan vai tel ko cu. Khika an i tel ve ko ah khan cun anmah he ai pehtlaimi kahdohnak cu an i tel ve ko lai ti kha kei kha cu ka zumh ning si. Ka zumh an i tel lai ti kha ka zumh ko. Le zeitindah kha bantuk ah cun press conference kan i tel lo an ti hmanh ah khan zeitindah kan i tel ko ti cu ti phung si lo cu anmah nih cun kan i tel ko eh kan kan a thi zong kan thi ve ko kahdohnak na tel ko MND MDF kan bawmh ko hna ti kha cu an chim ding ah khan ka zum lem lo le kei cu ka zumhnak ah cun an i tel ding kha an i tel ko lai ti kha ka zumh mi si. Hmm. Sem. Mah ca cun atu khi e nih biatak tein uknak van tuah lai i Paletwa cu caan zeimawzat chung kan thazaang a ṭhawn lo paohpaoh i kanmah nih kan vei lo paohpaoh ahcun kan ṭhawl khawh lo paohpaoh ahcun a um ding dirhmun cu an si ko. Mah cu a fiang ko. Le si hi zawn ah hin a biapi ngaingaimi cu kan hnulei ah ka chim cang bantukin le voi tampi chim a haumi si i kan thazaang a ṭhawn a hau. Hriamnam zongah minung zongah kan thazaang a ṭhawn hau. A ngaingai kan ti si ahcun AA nih hin langhan tein MDF lei ah kan i tel ko khi ka kahdohnak kan tel ko ti khi cu an chim lo hrimhrim lai an i tel hmanh ah khan mu an chim lai lo. A ruang cu AA nih hin a Yakhan ram chung luatnak ding caah biatak tein ral a doh lio si i mah ral a doh lio ah khin kan thazaang a ṭhawn pek ṭhawn lo pak ah Kaa dang hmun dang i biatak tein van i doh ding kahdohnak van tuah ṭhan ding kha uh, zei kan ti lai an duh lem lai lo. An, an duh an duh hrimhrim lai lo. Mah ca khan a si khawh chungin kaa dang hmun dang ah cun AA min kahdohnak an tuahmi kha khi Kachin lei te hna, Shan lei te hna cun phun dang va si seh law ti. Kaa dang hmun dang tu i kahdohnak an tuahmi tu khi cu a si khawh chung khan an i tel hmanh ah an tuah hmanh ah khan an thuhnawh peng an thuhnawh peng rih lai ti kha keimah ka zumh ning si. Le tuzan cu tampi kan chim lem lai lo i mah te kha tawifiannak tein kan van hrawmh khawhmi hna siseh law. Si ka lawm, sang ṭhum ka lawm. Thluachuah na van ka hal piak ka lawm tuk kha. Kan chimmi hi a tlamtling lomi tampi um lai. Tawifiannak tete le kan theih tawk te kan van chim tawnmi kha si le tlamtling lomi tampi lakah nan van theihthiam caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Le a biapi ngaingai mi cu atu hi aho paoh nih standard army asiloah zei kan ti lai professional army ngeih kan hau, ngeih kan herh ti hi cu kan duh ciomi kan duh ciomi si. Asinain zeitindah professional army cu kan ngeih khawh lai? Zeitindah standard army cu kan ngeih khawh lai? Atu i um cangmi hna kan ralkap vialte khi zeitindah professional le standard army ahcun kan ser khawh lai timi kha a biapi taktakmi si. Mah hi kan pale nih, kan ule nih, kan nule nih anmah nih a ṭha a rem tin an tuaktanmi le an khanmi cu tampi um ko lai nain Chin miphun pakhat pakhat kan sinak dirhmun in kanmah nih kan hei ruahmi le kan hmuhmi tete kha thaizan lei ah khan ṭha tein i timhtuahnak kan van ngei lai thaizan lei ruah khawh kan van i zuam te hna lai. Tuzan cu mah thawngpang te lawng kha van si phot rih sehlaw Pathian nih damnak kan pek si ahcun zan tang ah kan van i tong ṭhan te hna lai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Chun ṭha, mang ṭha dih hna u.